Sambah nini mama nandi pangkah, sambah nini mama nandi ujung, sambah kepada walik asadana. Sungguh nini mama ujung jo pangkah nambo sambah sambah kadilo kana rape maaf kasipuh kana banyak wujud kepada nan baropo. Nini mama jo panghulu nang kadang basa batuah titah tetabuh kana rape salam kepada nan basa mo rape sagalo pituhan. Rapi sesi rumah nangku anak beranak ipa bagusan batu pasanan cukup jurang mau suku talatak putiang dahulu di bawah kiliran taji asa mulur yang dahulu tiga libago nan tajali partamo sambah menambah kedua sirih je pinang ketiga baso je basi sambah menambah dalam adat tali batali undang-undang nan tersapui di mulik manih terpakai di baso bayi mulut manih telempong kato baso bayi bulu di bibi di dalam cepak nan piawai banamolah adat sopan santun adat di lawi bajuru mudi tahu diangin dan kebasiru tahu dia pak nang kabasabuang jaleh dipasang surik jonai adat di sabuang bajuaro tahu di suah sisi ayam tahu di balang nang kabangicuh pandai managah manampin taruh adat dialek barajojanan mato nyalang telingonya yang pandai menjaga lebih dia kurang dek banyak ragu kot ibu dek lamo lupo nang kadata buruang sinurak dan josinari menari-nari ateh pematang sirih galak pinang menari mencelik alik dan datang ramo-ramo tabang melayang melayuk kotor tangah banyaknya hampir puluh hampir indah caranya alangkah palang terletak di tengah-tengah di lingkuang kita narape pihak kepada carano si barejo ali buatan tukang foto gadang bau kia babi gomeko kungkuang bak balam kaingo lantiak bak alang mamain cengak bak bangau kata bang nan ribun bungo kaliki narampak bungo kecapnya setahun di panggambuki semusim di panggang cino usahkan rata rameh pun tidur pihak kepada sirih hudang tapuang hari tangkai na bagay aso-aso pedagang nambak kuku balam batang rambik katinaman daun rambik katiruan setahun dalam panggulangan usahkan lasik usahkan layu masih penting malah salah hidup sirih punya merah jenggo sularo jatuh di musaji kok randahnya sejangka dari bumi tingginya saeto dari langit pihak kepada pinangnya pinang sirak hirau mani tumbuhnya di kida rumah kok tingginya jangkauan randahnya panjik-panjikan pucuk malepai awan putih setahun tupai dek memanjik haram batamu di buah antah dek orang wali Allah orang nambah tuah hidup-hidup orang kira sampai mati pihak kepada gambi kunyang sularo dadi buatan putih seri lama kok manihnya tinggal di lidah kaleknya tinggal di rangkuangan daun melayuk ke lautan tiba di pulau di Pantai Baran kai dia ke Indopuro itu menjadi kapal baso pihak kepada sadahnya sadah putih ambun sadah putih membanak balam di pati jepati santan di kepeh ju ambai-ambai disiram ju air di palik jari manih bakisah karing jari tunjuk sapalik 10 hameh sakadam sakati 5 harga indak harga setimbang ju nagari pihak kepada timbakau alih ambun majeno diracik dia anak setan bantam bijon datang dari turun pakirim yang di lautan di bawah anak garagasi saito panjang jalurnya bau setahun pelayaran di jamu di bilik dalam bapantang masih depaneh karyang di ambun tanah malam tampuk kuasa majelis pipek balai dalam ganggaman lareh nanduo kok banyak bana sirih di balai sedua iko dalam caranya batu ini mama pangkah minta kami selaku main pantan kok buah minta kari putih pucuk minta kari patah ayam putih tabang batali lurah mangkonya marau batalu dihukun sari anaknya turun salapan cabai sirih gatoklah pinang kami bahwa tah mangko kadi singkok ba ibarat mangko kadi cabai sapahnya bari bajunjungan pulang pam kepada mak pangkah ambo bawa katu bayu nak mencari bulik dan segolong pijak dan selayang menanti mak pendeka sedikit insyaallah dalam penantian hendak
Manyo mak Rajo Intan. Yo mo. Aju ke Panarat mak Rajo Intan ambo jalan. Sampai na malitaw. Sungguh pun mak Rajo Intan nang ambo imbau dalam zahir nan jo batin atau hakikat jo syariat samo di dalam ampun. Ampun jo maaf di palabi suku jo rela di banyak dek kato banyak nan salah dek rundiang banyak nan sasik. Lai jo parundiangan mak Rajo Intan ambo jalan. Apalah jadi parundiang di ambo kini nangko kabakeh mak Rajo Intan sepanjang perundian dari silang bapangka karajo nang bapokok kok bisi dasamo kita danga kok impau lah raso kalampon perupo tantang sirih dalam carano sirih sekapu minta dimakan rokok sabatang minta diisok dek itu sekalian alik yang datang maka dibolehkan air ke pembulu dibolehkan kato jumu pakai dan mencari boleh ang segolong pijak dan salayang kabakeh mak Rajo Intan kato ambo dibuat Lah sampai mak Malintang Bumi umpamalah sepanjang katu dari mak Malintang Bumi lah rancak di danga buni lah helok di pandang itu di ujung buni dan di danga setantang sirih dalam jalan kok sirih minta dicapi kok pinang minta digatuk kan jawabannya itu Malintang Bumi ala isinya bana mak kita rancak katu lega bunyi indah katu lega mupakat sementara mencari katu mupakat mencari bulik nan sagolong pijak nan selayang menunggu mak oh mak Malintang Bumi ambo mak Ajinta palalu mak Ajinta sepanjang perundian dari mak Malintang Bumi tadi lah kami bawa katu bayu berjalan coba mula kok bulik lah bisa pudo ke dilayangan kok pijak lah bisa ke dilayangan kok bulik lah bisa pudo ke diguluan sepantang sirih dalam carano kok sirih minta dicapi kok pinang minta digatuk yo salah sama di dalam kami tentang itu mak Malintang Bumi pulang Muhammad dalam sampai mak Rajo Intan tak kira-kira mendengar undian dari mak Rajo Intan tadi kesenang rasu diatilah sajuk dalam kira-kira baru punya kini mak Rajo Intan dek kato bamulau undian basah mau pulang saja kato kasanya mak Intan palalu mak manyo mak pandeka layan do jus sambah mak pandeka mau pulang sampean sepanjang persambahan dari mak pandeka tadi berupa tentang sirih nan katangan baru punya kini lambo bawa kato bayu berjalan jopo molah kok boleh lah bisa kadi guluan pijak lah bisa kadi layangan bertuju antara ambo jo mak pandeka kini nangko panik nak jadi parantian patang nak jadi pamalaman setantang kato bayu jalan bamolah ko ulunyo alah hambo mudian muaronyo alah hambo ilian dek takah patuh ke nan tuo patuh ke pangulu setantang kato ke menyawik sambah ke bapulangan tiba juo ke bakih badan diri yang bawa mak pandeka apalah bunyi perundian dari mak pandeka tadi berupa tentang cara nuanan katanga sirih sekapu minta dimakan rokok sabatang minta diisuk di pipi kami di balik sadah de kami sekalian alik dan datangkan bana baitu mak pandeka lah isinya mana tak kilik jamin di udaro jatuh kalawi batu karang hilang disembah ikan hiu dek panah sambah nanti lainyo kapado ambo surang batinyo kapado nan limo suku kato warih kato bajawe kato pusatko kato batolong menurut pepatah jo patitih basuo pamenan adat timpo batimpo sambah nan datang sambah diambo tantanyo nyatu adat berarti tunggu nyatu pusako baenggeran pacupa talago panuh bagantang si marajo lelo undang-undang kamaisi kanda karena sebab deba itu setantang sirih dari mak pandeka dik sirih ko tigo macam masaknya mak pandeka nan pertama masak di batang nan kedua masak di kunyah nan ketiga masak jomu pakai nanti sapi masak di batang tampuk kunyang daun lasirah hendak tajala dek sabut haram tak makan dek ulek gugu jatuh ke bumi alamai kaman jadi saro nan kedua masak di kunyah kok katanya lah menirah ke pipi kaleknya tinggal di rakuangan bakisa katapak tangan mancayo sampai ke muka nan ketiga masak jumu pakai tanah data jolua agam nan katiko lua 50 alun dilik lah dimakan raso lah masuk ke dalam tubuh
Makulah sepakai puluh kami ini mama ujuang jo pangka sirih dari mak padeka tadi. Mohon izin bila jo maaf sirih kami masakkan jo mu pakai. Pulang sambah keberkah mak mereka. Lah sampai mak pangka Umpamalah sepanjang perundang ni mak silang pangka ni mak pangka tadi. Indak dikirim tikam jajak dikirim kot putih tikam kot yang sipi ujungnya saja. Ujungnya saja nak bosan tak. Tentang sirih dalam cara no. Pertama masak di batang, kedua masak di kunyah, ketiga masak di bakar. Bangkolah sepakat ini mama ujungnya pangka, sirih lah masak di pakai batang limo ya tinu suci mukon jania. Sampai itu mana? Allah isinya mana mak mereka.